Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakók. Onora biyarime táile Allah ye céba gorí dibo, inshaAllah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yiántu ekkán The Arakan Express News hoódde uggwá hóboror mediattú de asé ekkán hóbor uiththé, zennán mui sibi diyum. Yiánor headline or maze lekédde, Rohingya ókkolore nainganda de tháinda banaibálla, fura Rohingyare nainganda de tháinda banaibálla, attiyamma piyo goríbálla buli de Rohingya ókkol tarár zagar maze tará zaigói fare fán mamela yiánore. NUG háwaye hókumotoré de asé European Council or torfóttu aros goijjé yián hoódde. Headline or maze yián leikké, ar baró homor báiyain de buzí fare fán. Rohingya ókkolore de asé nainganda de tháinda, fura Rohingyare nainganda de tháinda banaibálla, attiyamma piyo goríbálla de Rohingya ókkol tarár zagar maze, tarár decór maze, tarár zagar maze tará zaigói faribó de mamela yiánore mozbutir sáte gorí zaibálla European Council or torfóttu NUG háwaye hókumotoré aros goijjé, en hoiyóre leikké. Yar baade nisottú lekédde October or 7 tarík, aijjar taríke European Council or luddor boithók goto hailla October or 6 taríkor din zibá boithók óiye, e boithókor maze ziyán de asé ítara elan nama elaiyé hás gorí Bormar babote. Bormar babote ziyán de asé elan nama elaiyé, yiánor maze ki hoiyé de, NUG háwaye hókumotoré de asé Rohingyar mamela yiánore mozbutir sáte gorí zaibálla, Rohingya tarár zagar maze tará wafes zaigói fare de endilla mani mozbutir sáte ham gorí zaibálla buliyóre, European Council e NUG háwaye hókumotoré aros goijjé, en hoiyóre leikké. Yar baade nisottú lekédde hondilla, European Council e de asé NUG háwaye hókumotoré hoódde hondilla Rohingya ókkol de asé hítara nainganda de tháinda boni fare fán. Fura Rohingya nainganda de tháinda boni fare fán, ítara de asé dhéndhu ókkol hoódde ziníc yián fa fán, oinno koumor dhoilla de asé endilla attiyamma piyo gorí dibálla. Ar de asé Bangladecór maze ziín Rohingya ókkol de asé dáigiyé goi, ítara tarár zagar maze tará wafes zai fare fán. Iín bekkúnore de asé mozbutir sáte gorí zaibálla buliyóre NUG háwaye hókumotoré European Council or torfóttu de asé aros goijjé, en hoiyóre leikké. Yar baade aró lekédde hondilla, NUG háwaye hókumote goto 2021 Junor 3 taríkor din Rohingyar babote ziyán de asé elan nama elail, mani Rohingyare lumirun tápiya goijjé, en hoiyóre ziyán de asé elan nama elail. Yiánore de asé NLD hókumote de asé ICJ court or maze ziníc yiánore de asé inkar goijjíl. Ziyán inkar goijjíl yiánore de asé ya ítara wafes loi félaiyé en hoór. Ziyán Daw Aung San Suu Kyi ye ICJ court or maze de asé añár military ye genocide no goré en hoóil de ziníc yiánore ítara wafes loi félaiyóre, yiánore yóktin gorí baade yiánore wafes loi félaiyóre. Ehón ICJ court loiyóre de asé, NUG háwaye hókumote mili zuliyóre de asé ham yián gorí zaibou hoiyóre, ítara elan namar maze kiya goijjé, en hoiyóre leikké. Yar baade nisottú aró lekédde hondilla, NUG háwaye hókumotor zibá yayi tamada asé, híba de asé, híbar mani apui bui ókkol hozon loiyóre giyói de Ogostor 29 taríkor din Bangladecór maze asé de, foóñiccé de Rohingya refugee ókkol loiyóre de asé dehá goijjé, ítara kemor maze giyíl de en hoódde. Ítara Rohingya refugee kemor maze zaiyóre de asé, Rohingya refugee ókkol loiyóre dehá goijjé, ar dehá goijjé de eçe de asé, Rohingya refugee ókkol tarár zagar maze, tarár decór maze tará wafes zaigói fare fán. Tinnán tinnán aiccélla loiyóre de asé, gorí zaibou hoiyóre de asé, hoiyé íbaye en hoódde. Yar baade aró lekédde hondilla, endilla hoilé yó Rohingya ókkol de asé tarár zagar maze tará endilla zaigói faribó, tinnán tinnán aiccélla loiyóre hoilé yó NUG háwaye hókumote de asé, Rohingya ókkolore de asé, nainganda hoi, Thainda hoiyóre de asé, Rohingya ókkolore de asé, timi pi goijjé de, endilla kanuni, timi pi goijjé hoiyóre de asé, hoiyé de nái. Hotá yián arekbar homor mui báinde buzí faraman. NUG Hawaii hókumotor zibá yayi tamada asé, íbar nam to Duwal Asila de hoi fari. Toi íba iye de asé, íbar de asé, apui ui hozon loiyóre de asé, Rohingya refugee camp or maze goto Ogostor 29 tarikor din de asé, íba doura goijjé de, Rohingya ókkole dahá goijjé de ere, tinnan tinnan asila loiyóre de asé, Rohingya ókkolore de asé, tarár zagar maze tará zagi faran de asé, zagi, nizaim boyan hoiyóre de asé hoiyé. Lekin hoileyo, NUG Hawaii hókumote Rohingya ókkolore naingan de thainda banaibo hoiyóre fura Rohingyare, timi pi goribo hoiyóre de asé, teyawin, kanuni officially elan nama, elan goijjé de endilla nái. Buijjó né? Te yar bade aró hoódde hondilla 2017 maze military ókkole din de asé, Rohingya ókkolore de asé, limit un tapia goijjé, insaniyotor hélaf zulum goijjé. Híin ore de asé, NUG Hawaii hókumote kobul goijjé de, tipi goríyore hoiyé de endilla nái. En hoiyóre likké.